Үтүгенен эге олок үйгер бирини көрөгөт, келер сылларга андой тохамыгар күрестер кыяктак көлөнүн итен тахарыктак бүтдөн Илдархан Игорь Борисов атыржагынагы үйрөгөлөттөрүн муннагар этте соруп турурда. Оноттон сыл түмүктөн ердери сагасырын айдарылак оголору ден бир келимсе программаны оңорго сорудактата онна бүгүн биге беребитигер ого жогорун сайындарыга туһуланмыт үст терэн туунан кепсет якпит. Бияга сафир гүлөлибит, түрдүн икел таастыгын сеттен нөмер герген келеңит, кепсет екит тыякытын сөп, маны таханан экраңы тер көстер нөмер бар, бу ватсапта, маны ме ыйтылар гытын, саналар гытын, қалыларын. Оттон оны сайынларыға республикаға ұсылуы бе бар до денге бихе көр ачылар бит. Қоридатлар оны көрі қай. Бир республика тыгыр бу огону сайындарыга ого жогорун арыйга ток баркык барта туханылар до условия барды. Мунтан бидилен тилтер баалар дешти, нежраттынар. Мала академия наук ин ден мына оскола ин ихинен терендер баалар огону сайындар анту. Олимпиадына кымсаңга мына чинчер үлөгө музыкалык школа элерин быгытынан блин, музыка для всех тен проект был от ради. Он нам блин вот он с одине музыка на хайдер ордук. Когда враг ханны кибит инструмента директ на роду, я бит я художественная школа мию нерим ордук дук. Бар да влади. Терпит атен тулта. Меня на бар. Терпит кагалар баллагна. Условие бар диану. Тети не вон тон шалар там влади. О, хайда ушла к тебе ре. Хайда к тренеру к тебе ре. Улахан жана тултаусын ого жордак болор жаным. Билген бир ого бутун крошок келген ихебит. Которого их пыт, ага. Оголор бары, например, крошок тренан, хайны, кыгынгы тютюгар бартыгар хальчалар. Ну, это очень хорошо. Отон, били хақа оголора андайду тахымынан күрәктәр кақтақ болуқтарын хөпту? Ну, конечно. Биге, например, хаха оголоро диен наха үйдөх оголор диянын. Онна бихи культура бутинген наха дирин. Оголор бутин культура айнен үйрэте атыр бут наха чуй. А для вас, как для многодетной матери, все это доступно, да? Да, в основном кружки бесплатные, конечно, если в школе. Ну, если и платные, то можно выкроить. Для своих детей можно всегда найти и время, и средства, и возможности, было бы желание. А вот каких направлений, по-вашему, не хватает? Ну, сейчас очень много, и мне кажется, все доступно. Робототехника, инди, балларди, она омуктова нюртэгэнэй, она химия ино тюр, физика, химия, биология тюр. Техническая тюрь. Последний мы футбол дан хайр. Интересир. Он на вала тоха. Именно футбол гадер ты тренер дорогая, кто дианы был. Меня на вратонок. А так он это по развитию речи. Мы раз альбах кружок то надо. Учителя логопеды. Доктора блин, на вас ребенок не было. Терпитерге. Тетинник. Бүгінгі республика бұтыр оғы жоғырын сайынларырға тоқ бар ұсловы бар дейінді бұл, түлкі тоқ қадыр бұл проға әлбіғі бұхарар. Қолы бұрат тәсірігер әлбіғ үшіғы жоғырдақ қадырға үліхеттер кәлліқтеріне қанық бағар өлекке, қанық бағар нәлекке ұлысқа сайдың сөп. Бүгі қаучталар бұты ебеттір қолы бұр. Английский язык суық, самын надалақ тұқ. Информация құру барам, история бұты барам. Чего бедини тол баттар, лехтах тухтаран си тол баттар. Тирани техническая база тюр хембиро лехтар да. Колбар ханнегара мин ханнегара не хелекке чуди хайту бут. Оле ми джин улехит чонтони ми тут лехтах була бу халаячтан. Он на тон улелир кадр танеми. Улелир до школы не гадагана, он на начальном до школы тугар, а на джокус улебар преподаватель тулерте. Ага. Директорны холбыр ого тугу берери.
хайдын боллагать. Хайды мен хатаба пынсатыр холоро бакыс билеген. Мен биппин билелдер мен оглор бүтүн нәрсе беренеби. Атанан ханыкар бу саха оглоро да инникитин бу анды дютахымынын күрөстү һәр кыхтак булуктарын хөптү конкурентность басу. Бар бе болады. Атан бидлен күдүрлөр баларды. Эсе араны көртейлерге. Атан кыстаны кайсы каналдан көрдүк. Атан хорго төр бар ордук та болуп принцип болуп. Яны Дәрә бибере бит сагланар, оннан маннака мустудылдар бу дәр үтөкәннән көсәбит, оннан этергә дере Владимир Путин киттенчә оның асылдан огысас 10 сылын билдерде. Моннан Россия Федерациясының правительствота сүрен тәрәһеннәр буланнан торымнан киллерәк тәхтер бу 3 сылга ул бу буланнан 3 сылга олылар булла дип әйтте. Оннан бу бибер республика тигар биге кайсыны тутуык будой. Хәби Малыри бахалыста. Сүрүн кайсыларга кандыктар килдере ханады. Утун мен сана бар техниске кайсылар билен балысканлык сайдар үйлерге олорубут. Инеген буллана билен приоритет бүгүнөн техниске кайсыны сайдан турар. Тоо дерекка Беги Республика бүтүгөр техниске курухтарынан огону хабы холобур биргене намыга тиханады. Утун бүтүн Россия дөрдүнөн олеген буллана аны үрдетиге үлө бара турар холобур. Ном тоо намыга тиханын гети холобур. Учутал инти бет турдукта. Тан кадр өттүнөн да болунсеп, хорох улустарга, колбур рахатар улустарга, алганан барам буланы тохдобур этим. Детский технопарк, веха кванториум тарелленерер, жокускай коракка, бар истен билен оларгут болу, ол курдук буллагына манна агыз квантум бар болуга. Ол квантумнарга оголор жарктанандар бәйләрен техниске өйтүнөн колбур сайындар кыхтан ыктара. Робо квантум ден колбур бар болууга, мана робототехникага оголор үйөрө тектере. Оннаттан роботтор биха олокпутугар хандык баара эйгеге келенерлерди. Заводтарга, фабрикаларга даганы биле роботтор өле кеген нугар робот үлелер буланырар. Индиганан булланы оголор билектерин наада, онна бәйләрен колбур оголор дәх бәйләре ме идеялах болулар, ол идеяларын олуха келердиндер ден бу квантуриум телилен. Үлеләнерер. Ол технопарка кадык сүймөрдөнөн келерлери олор. Манна бор баска берен яктыра оголор. Билеңге тургунан беге тегинче огон хабыктакпыт олгынан баран буллана сайын биле өрөк жыла сагылан эле билегин лагырдарга пока на бор оголду бута ол түмүгүнөн сүз бөгүн төт огону талан олор бут уларда ал сүз бөгүн вакантны месте бар дек кайып булади. Аха тине буллана тусуриттарын багалак төрөптөргө этемете бу агайык конугунан өрөк онна билим министрликтин сайтыгар билдери таксыга онно заявление бланкада бар болуга ол бланканы скачайдан алганнар киндер онда оголорун колбур данайдарын хурияндар онно өрөккө келерлектерин көп. Республика оголорун баттан кабар болок. Ну город багалаг он баттан кабык бут колбур каникулга кирен каникул кемигер эре кирек кыктактар булади улу солора киндер келерлектерин колбур киндер ме кабык бутунсе. Онда нити техниске өттүнөн курухоктор холобур курухогунан кабы тохтой битинде биле тоо агыяга деди так каттан бу хүддах элбех өбү эреер аха эреер тоо деди хавланыттан бу кванториум те телленерер биле Российская Федерация президента Путин ягынын телленерер бу 2-нче 15 жылга таксыбыда инеген булана Российская Федерация бюджетинен үбүленер. Манна агыс площадкага аныгы оборудование турууга аха инеген булана оголор холобур бу манна багалак оголор техниске кайыскага жарыктан ыктарын көп. Үбүлэхин оттун каятага ди келдилага ди бар булла. Бу балага 15 күнтен арылдыктак. Арылдан үлелер. Жеде бар оттун. Жеде бар. Оону сайындар ой дворец детского творчества барды. Аха ол онно баста кетегер бар булууга. Шөп. Ача багалактар келен хурттар бундан барыктан көп болду. Арас интересный хайскалар бар. Табалар оттон менде барытын кепсики кеге олор бат болду. Геоквантум ден бар болуу холобур. Сери үрети онна сераттына орбитаны үрети, картографияны үрети бар болууга. Бу меттон хүлдө хайскалах тох теховий направление болор. Аха бу манна жарктанындар оголор оттон эми бээлерин кылааттарын биле ушуга идеялар кыйын болуптур бээлерин кылааттарын келерлектерин көп сери үрөтүүгө логистикага даганы бир транспортный биле схемаларды доңорууга дагнадылар болот. Отон учуталар тиелер дама
Учиталар буквантумга да, кванториумга да. Тиеллер, педагогтар барыта баалар, набордана набороллар. Улата кадрга кыхылка хуох. Кадрга кыхылка хуох. Манда динетте хабыллана бу республика түет лагыргар бу кванториум презентацията болбу да. Лагыргар хынина хаджар оғыларга бу отыйгар кери хаджаннар бу кванториум педагогтара мастер-класстар ебиттара. Иннегнан оғылар хиддяған били хэнгэр биттара. Көрбіттері, әстебіттері, құрыттарын бағалақ оғына әлбі қата, ол түмгінің сөз бүйін түйеді оғыны наборда біттері. Ото бұл саңа саңа лағын болға де? Бұтты. Ол дейін болғана, олары көріккәрі бар да? Кәлін оттан республика қарныңыма мұндығыр әме арылдың өпті маңны қыланды. Біліңі тұрғынан жүкізгай көріккәрі аң арылданырыр. Оматтан ол опытын өретен барынлар, атын ұлыстарға дағаны қолабыр арияқтарын өп болады. Ото оны бүгіндерге олақан тірәхім болан асы де. Музыка оны рухи жүзалларын форма. Оны бағалысты да түгі тұрымна тігіт, бұқ түміктері тағардығыт бұтығынан бағалысты. Мені әтектің сіп атырджа қиын 13-14-15 күннерігер өктім лицейгер. Әте үшірді ұлыған үшуі форум болан асты. Бұл форумға мен бәл әтектің бағарабын рухи оны музыка. Учиталлары мұстаннар. Әте үшірді бігі бастықы президент Михаил Ефимович Николаев. Ики сюдах очень уникальный проект, да, рисуем все и музыка для всех тен. Онан олонан сердит эмет холобор, бо сакасерин республика таттан арас улустартан учуталлар келеннер, хаста сессияна кайдан үлелядилер. Сюдах очень профессионал, то есть сюдах очень дикол Актемской лицей көрісті, әлбәк кені үсістен тақат учутал келен барды, манна сессияларға көрділер кадровай вопростары, то есть учуталлар белемнәхіне көрділер, именно бо оскол программата урухыга онна музыкага кайдак барган себебиден онна сүрдө калбак оттон бе экардыгар кепсетилер астылар бу форумга белемнен атария ол иннине улус осколатын эме оголоругар урухыга виртуальный олимпиада барбыта онна кыттыбыттар оголор онна 600-ден такка ого урухуйун ыытан онун сүрдө кылган комиссия иделяк үлеттер набордандар, онтан таланнар отучча ого келен бу эмие өктөмнөгү лицейге келен сыннанан уна үлелен деп принцип творческая оскола ден агылбыта. Адисуем сиден. Ол уна айыр жогордорун сайындар. Айыр жогордан сайындарын каста мастер кылагына бир биттер. Мен уна үлелер бер бем, оттон бу кумагынын үлелеп битим. Мен бир эмие сүрдөгүн тирени материал, ондук же оголор онны же учутал келбите Южной Кореяттан Ким Ансуктен кине эми бу оголорго обычно бәлере кетер таңыстаргар футболкаларыгар колор бәлере оголор таптабыт рухидерин бәлере оңороннор түхереннер кине требование колор маган футболкалак онна маган кроссовкалак келеге тенете онны бәйте бартын тоо бар материалын агалан ол оголорго түңетен сүрдө кочуге мастер класстар берипте оголор бәлере хөбүлөр приннарын оңорон бар биттери хөбүлөр атактарын таңыстарын уюлан бар биттери де кыып онна атын урхуй оны живопись көрүмнерге эми колобор жараттанын хасардатан кеңгилы бу мастер-класстары мастерскийден аттамыт онун бар биттери. Отто мен бу форумга белетекпин багарабын бу республика учуталлары именно урхуй чаахан колобор элбетекке ден тога детекке ого сайдытыгар именно урхуй сүрдө кулган урулаанер. Огону без ыйыттан психологтар этеллерден без ыйыттан үйрете көптен ол гынан баран ол үйретер именно бу ого художник болан та урхуйдут болан таккар дем болбата буга үйе санаты сайдарыгар кине толкуйдура сайдарыгар деңине олупта урхуй кирер ол иин ити урхуй күзге кирен наады диханыбын ону биякас колларга чөйдүк онно болгонто урулду бар ону моторика инден моторика караган кине онно ого бастан урхуйдура колор саңара илгиттен ого урхуйдур болгону кини уже бээтин бу менден билинере бәйтигер улахан кине характерин индикетин толукура деп принцип. Оттон кандын баарыгыны уруйдурга берти кайтта. Мен санаарыптан мен бир бем ханабар агар сурер күндө огону уруйдурга үйрөтө кайтып кандын баарыр огону физика закондарында тутугунуптан күн тик бит сиргер сырдык түйөрүн сырдыкты уруйдо кайтып көлүк атта караңга болар билдер болажы. Ол гана барандан ого уруйдонсо, но дальше уже келин уруйдут болан такара ол уже атын. Талан болар. Талан болар. Айылгаттан айдырыр. Айылгаттан айдырын. Ата курухи дуй еретті қа оға иннекедер бұ сүрдәк, күстәк сайды. Құлы бір кетен көрдіққа сайдыла государстваларғы ол Южной Кореяттан келбіт бейіға
даже учитал этеринен киннерге холовр урухига сюрда кулган болгон татурар. Бейгі сколылар бітігар урухи чаға бир. Тистелен болбата урухи болла дағаны улаханға урахан эме бар, улаханға урбат эме бар. Олихин бала бейгі чуталылар бі бәлері турарсаннар бәлері программа оңыронлар. Эти сюрда кучуге алараттан бе алараттан үйе салаяр органнары кәтеспекке. Бәді ұчутал аларатын бұ именно практик ұчуталар бәлірі бары күттіғаннар ете программаны сұрыбыттыра сүрді үчөй қолы бұр. Бейгері регион мұдығар бұл баққа қолыр Москваттан кәлбіт ұчуталар ордық оны бәлет әріптері. Отан бұ өчөмұқ ұчуталарына қала бұтты дейді. Өні дәе опыт туғана жағады қолы бұр. Қағаңыздан туғанылы бұтай, оныттан дәл бақты кәлін баралары бұ, омық ұчуталары. Эрдети форум хагалык иннина, конечно, билден туран белемнени барбыта эрдеттен. Үйретен көрен бараннар оттан учуталлар эктем лицейттен онна барахаджи биттара. Южной Кореяға оны сүрдаған соған келеннер именно онтан ыңырары бетбеттен болғанты ураннар онны ыңыры барбыта. Отан музыкат түгер қаддағай? Кәндеке хылларға музыкат түгер оттан хүрдді ағылаған қамсағын барда бұ. Музыка бұрабыттығар дем бұрайығынан. Оттан қаз бейді сколаны, музыка чуталары бар болдылар, оның ұлыған қамсағын бірді дейхіна. Музыка түнің қалты кәтсем, Андрей демен дедекен, арк-артикаден ансамбль ақпын, струнный. Оның бұл олары беретерге, кей қолыбыра білейін бары туаққа барды өттесе, технологический прогресс енде өттің, өйттінің барды өтті. Оның кей мен қаз бейдеке сүрақта, это эмоции, душа, девикульту, инстинкты, подсознание. Ну, бартын тәне сайын арыханады дегені үн. Потому что кейбір түнен бара Аллағына, холбратен наука түнен бардақына бір арыхайысқанын хайдар. Спорт түнен бардақына холбрат дух тем бар. Дух, воля, сила. Он түгай бұтын хайнар. Антон, бұ сүрек аттын эмоциональный түбітін қадақ так нарумна жау. Алата қаяндағаны искусствоннан жартанық тақ, да? А, искусствоннан жартанық кейі бартын қаддар аманы төгіріпті көддір, үсеттіні хайдар. Онна... Истуруға қайыр болуға жау, да? А, білі тоқтен бар де білі. Эмоции все равно будут управлять тобой. Олен психология наука бар. Оны бартын вердарға еке именно музыка, онна ұрығы. Ама чапчаки барастой, кроголарго маннык хайдаларгар, амай барастой дейкуд. Онон юретен кихи тух бары түрінен қайсқатынан бартынан жақтанар, онына сайдар. Олбра білейм, тухы бар артым. Калмыкияға, Элистадин Коракка, онына тух дене бит. Кендерге күн ден, кихи дене бит. Олиген күн дүйден бар. Күн, это каждый человек солнце. Олиген бәбәлерін барнық күн күрдік көрілдір. Күн күрдік көрілдір. Аз бінді кей барты күн, олиген үш өттінен, төт өттінен бартынан хайды қанада еңіз. Онына олар бұл беліңе тұх, конечно, тұх дәй. Кытаны қос күреме, ол ақын бәңіне қалқан аста. Телефонна мен бұдан түрдік, бұдан түрдік қайдар. Бұдан түргенлік ағар, бұдан түргенлік сотпу. Бұдан бұдан түрдік, бұдан болырмыз бүгінен еліне тоққа. Еті құсылынан келіп айынар атыңыз. Онына білген тоққа бұлыргылы. Микрофон мы тарахсан қалды, ба астайын микрофоны лық қайын, онына айнына арық. Айдан барығына. Олегенте бұл проекторы рисуем все, онына музыка для всех тені айнара жауд. Атон еге асан бұғытыр төл бақ, төл бұғы бары. А, он кей бар. Он кей бар, да? Бұл Светаден виолончельга нюр, онына бұлыргы... Сөп білін салғық бұд, кепсетті бүдін бейкілгі сіркілама бұры бұд, ол кенттен көрсі жоқ бұд, әкраңыттан теймен.
Чокурдахтан, Черскайтан, Хамайтан, Бартыр Хаджаут. Он кас тиби сербитер бар музей дарга хаджаут на хилюют. Бу хаклар кайдах олар буттарын, кайдах манна тибиттарын музейга бартын көрек кахап. Онан жарганы бут. Он бұлыргы эти инструменты халбара бехабли комус тен барды. Казахтарга улана кабус тен. Олта темир кабус тен. Атара. Он на мас кабустин мар. Кабустин — это значит музыкальный инструмент. Комустин кудука. Комустин кудука. Ага. Антон бега улана кылден баравить. Был благотан. Он на бублин бу секретова Светланы, как ты бельсей не хмарабан. Кыл тугнан еще байта ко все. Светлана, он на хадахар бекене бу ансамбулга. Алгас кебагер бидин ду или джонун. Апли бары бу ансамблга үрелайчы жанр бихи бары музыкар дуга сколотын битер биппет. Ага, онна... Так, мен төт саланыра төтен кәлбетем. Бәем боллағана интерегерген мен параллельна виланчал гөнер боллағам де. Оно майгынна таммын етесе білайм мен кылден инструменган деуын сақалый. Атан көрімпа жан аттақ болаға жуыда, атақ білген кылден болар кене бәден жанада. Вот оркестр гавлана бихан хачой эдер композитор дахпут Николай Михеев ден. Кине улана этносимфорок ден оркестр га тох рок хос музыка бита. Ону кытта ул кинлерге солист болар хомус вонна кыл. Ол онук оня бупут интерегене музыканы Санкт-Петербурга жабар хачу бупут боларын. А так бэбит музыка для всех проектнан филармония улэлэбитар атта. Основном хатугус улустары гарьевит, гастролду бут, били джону музыка ацыханнара хатан. Ванна этихпын барыван эдер чаттухунан. Бихеха валлана филармонияга бюдехек салларга тын кардыха валлана концерт айт олару истячикалер. Индон үйренен әрір, де? Да, ол аты болана... Музгістерге... Ага, сайдан әрір болақ бұл, де? Опсайнан әдер үтчаттар болағана... В основном әдер үтчат кәлір онна. Түрдікі музгаларда тағамыр дәйтаға де білейін, де? Тағамыр дәйті онна біле амыстан ұрут хыджаларға... Бұрыстой кейі музыкаға сығыны хуақ кейі біле мәні классический музыканы кәлен хатан мандық бәйтіген ұлынан істебет. Особенно бұл мандық тоқ. Әдір современный композитордары ентатан істебет. Моцарт Гайдин ен кейі істек қығып, онтан хендіми Стравинске ен әте бұрыстой мұнық профессионалі музыканы дәуі кейі қа істерге олы сұйрахан болыр. Ол ен для начала деп күрдік, но чылай тәқа бігі бұдан современный хаос музыканы аңюхататы бұд істәтчілер бітіген. То есть кенелерге саундтректар, Білікінлер хөбілән істер боланнар келеннер, астынанағай келелер, онна бұрыс астынанағай баралар, толыру зал болар егенше. Оны күтті біхе білі мәне концерттер олар бұқы күрдік, ондық мандық образ тұқ күйді бұд, үнкі үйттерің. Сой үйген ұрыларын әнсеттіндері бүкеті. Вот сой концерт бол бұта, рок концерт бол бұта, оны бұ арқа артика біхе үнкі үйттері дәңіра бұд білі мәні істебәккері көрілдерін күрдік, қарақтары мен ұсылардайсығын күрдік, онна ұрығыттар, Ченник экранизация не им братан били токуй дан огран. Буден интригни боларин курдук олгин. Билинге эдер чаттар анар продвинутый эдер дев курдук. Били спорданан да жарактан аллар чалы лохта ахтар. Музей дарга хаджалар, театр га хаджалар, путешествия дуя. То есть, учуге гетар дыха хатылар балахтар еде. Вот, музыка для всех. Ну, то би форму туар тенни хайн форум бу рухи дуттар онна музыканнар форумнар гарда. Онда болатын учуталар өлбақ бай тұрғысылар келер біттереді. Олы бұра жүрт тілін келері қадия бітеген көрдік. Ендіктер хағалағынар олыққа кейдіктерін өпті. Оны қантан өйін өйіктерін әмін бұл.
Ден брайек икетенче вонисулахтан бар. Бу брайеге илир сагалыр телтенен биге кимит болар. Республикадагы тирахкин сахасерин кенчери ичатаден. Бу маннаттан 13 жыл кеттенне тахы быйылгы жылга үндәй кулаган кансаһандар баллар деханада ул курдук булганы жердинче биригиннән колобур педагогтарнан кабы улатан турар. Онна тухтарга осколыня састагы олорго эби үрәхтәһен телтелерге осколаларга музыка кабинеттары Әлбәнһәлләр диханада ул курдук булганы билинге тургунан 500 бөгенчә колобур кабинет бар булды. 2-нче 13 жылдан хагалан эбилленһәр. Онна тух барытта һөбе 5 миллион курдук суммага музыкальный инструмент ылылынны школаларга әйтә дохтарга уяннарга ген барларга. Уларда барытта качылына диханада. Өсе нада. Өсе дагына нада. Тогыдә хаттан минете форумга эмие бир стратегическая сессияны үтәгәләләбетем 911 кластарга музыканы үрәтенден. Оннан проблемалары проблемалардан бастан хагалап бит. Оннан тух калар баллар үсе толлар тух нада дим. Тутурсаллары. Ага, тон 911 класс һөрүн кагылгады ген 911 класстарга музыка предмете үрәтилдебет. Ага, школага программанын час сух булады. Һәм һөрүн тох кагылгады ген ул ден эпиттере бихе колбур сессия бетер выступай да бутышталлар. Оннан хорго школага музыкальный инструмент ибеттиләр, хорго школага кабинет хук тиләр. Әйе, бүлүһәттен хук тиләр, колбур улус эттен даганы, школа халалтыттан даганы ген, тон дите бир дилән школдарга булады. Тогар болбатах. Оннан терех кинер келеннер тохтабыттар выступайдабыттар беге сессия бүтүгөр. Ол курдук булганы республика үрдүнөн тохтар деннер баллар. Терех осколалар деннер баллар. Бу брайега хайындарга аны булганы тохтан кула бур үһәбүлүттәнин келеннер беге тохтабыттар сессия бүтүлетер кытыспыттар. Оннан беге манны көлөлән камсан олор бүттен биле атын жөнөргө кула бур курдук кепсәбиттер дәх жүгә диктин багарабын. Ага, киндертен колабурланнар атыттар мәүлелектер хамсыхтар булды. Әдәр педагогтар әлбәх пайлар иде. Оннан колабур дәгән тирене әтиләр киләр биттере, ул курдык булганы золотой скрипичный ключ ден знак киләр яхын, белен киләр яхын ден колабур әти бар иде, бирен тирене әти курдык. Ул булганы шул лахтар билетер курдык та. Ага, ул булганы ушуталларга булбатах, оголарга, сколын битерәче оголы ого колабур музыкальный хаискага үрдүк стихләрдәх булганы кенес колын битерәргә ул золотой көмүс скрипичный ключ ден знагы ылдын ден, белене ылдын ден, ага. Сеп онна үрәхә кирәргә халгы халбур тутаксарга киңәха әби бал әбиллете ди. Халбур игетин балын таһанан ул белелек булганы киңәха. Халбур гытуга, гытуны тутардыктарны ми әби бал күрүлләр бит ул курдык халбур киңәргә ми. Тухара әйе бил бар булдын ди. Ага. Атта менә дагатын итәхә халбур бихи республикадагы тирәх кимит агынча мероприятияны үтер. Сылустата ул мероприятиялар буланатын арас хаискага огыны хайнырлар диханада военный патриотический дабар, технический дабар, художественный прикладной дабар, арас этнен бартынан хайнары бит огыны эргитчи. Ул курдук буланатын те һәм ишеге соны муниципалитетке олар әйпен ул курдук бүгеннәргә хасын көтән келехтәхтер биге батара орта школатын менә хас улуһын кадеттара. Бүген Россия тагы КИ ден военный спортивный оңюга бараннар 600 командаттан үһүс месте булдылар. Инники бихин дебитне холобур Ярославль, онна Волгоград курдук улахан кораттарыры баалар, ол кенеттен бихиге үхіз месте боламыд холобур, хүндяған верен олар обуд. Аттати барыбыт өле бүттюңе олар бұлдайды, учуталттан хағалан холобур өрех министерствотын халалтаты галтие дейханады. Унуттон дипломатия өлетін, осколот өлетін хағалан әлбір, тенекаларға, оттуғынан бағалысты. Кытай оларын кытайын тәңгі өреметтірі. Бұл сайынғы дипломатическа оскола будущий дипломат тен республика тағы Улхан кластар иккердаларга конкурстан сагаламыта. Бу конкурс 2-нче 6 сыллакка Юрех министерстве тен республика тағы Юни Якутяне терех кин онна Российская Федерация иностранных дел ларга министерстве тен Юкуской корак кабестибелестве тен салатланын телли бите. Бу конкурс сүрүн сыла сорога ден дипломатиясы гына оголору булу керде гынын салгы сайыннары дойду истас делаларга сыгына гылларга үрети профессиональный ориентацияга тухайы оннатын патриотистке ити. Бу конкурс бу 11 сулустата сүрдә улахан сеңеринулла барысыета гымгар тогы дитек бу Россияга аналога сох
Бо беги брабдоста вот унисла бо Российская Федерация министерство этим кота соглашение то есть бите бо соглашение а отдельный пункт нан бо будущий дипломат срулда гаджар он оттон ультимивинен будущий дипломат абсолютно кайлага бо российской дипломатической академии га целевой месте какие-то. Он тут бы из солустата беги бы таланна олор бы бу академия киленер белерин кордюренер шивати гурнен жаллар ол кубдук Канилов Никита Атышев Андрей он на икетенча он тюет икетенча он бесылар да кайлага Кириллов Артем гурнен жаллар бил была она икетенча он сета ссылка илага Аргунов Егор бу дюкской корот бесни мертах ортосколатан бу пустнига бу академия микирига. А тот дипломат тен холовур таланду эветер киһи үйрөтин хөттү дипломатия. Дипломат эмет тен биз системала кулага кирен хим бир сайдан үйнен таксыр болду ажет. Ну бете токтак таланна кого. Ол аты итен тахырыктагын болду. Итен тахырыктагын бута. Бу юраттан ийти кайып. Бу биһи кайылак бу добарары бу дүшө дипломат. Сол атырдагы нуан күлбек күнүттен сагалан Россия и Китай глазами подрастающего поколения ден международная дипломатическая школа, когда учился в Тихилях, в Тимиктете, манна Сюрбалта, Китай Народная Республика, тен, он на Москва, город тан, жар птица, ден оскола тан, был Китай интригиргир, Китай история тнюретер, тылын билен барар, он ого келен барда, он на будущий дипломат Кайлахтара, призер дара, он алтау катнулар. Дипломат, он кастылы билехтары, бағалысты. Бен Спун, атын мен болданы керек ике болдам де. Жигине бен эрде английский язык берди жибутум. Атын келин ажо Азия, Азиатский Тихоокеанский регион жеке көнүй кадыган аналандым. Она Хобрая Хилгеттен 200 жылдан университеттен бүтөрөм жеке Кытай тилин үйрөнгөн келин барым, а так билген немецке үйрөтө жибутум. А так бу Николай Николаевич былрын ховра кыйбыт огону атабата ол Инкеев Артем ден кийинер бары еще баатык стихилактык дипломатическая академия үйөнө жылдар кийинер бары олох келеннер бу именно международный летний дип школага терехинигер еще баатык көмүлөгөн асылы барлыгы эле мен мыктыныкпын баарыбыз кийинерге ону ховра бу международный летний дип школа туунан кепсе атакка бигер үлөбүп болбо так бу ховра мен общественная организация интерсфера деген представители болобун она ховра департамент внешних связей эти представители МИД РФ ким Николай Васильевич Дьяконов она юные якутяне директора Мария Петровна бары көгөлөнөр бу дип школа хатанына жеккеп а так жигине Унрик Тюргенник бу агаях бисли хигер элбах үле ытылына хобра бу биге интерсфера денталите бит үс Россияга аналага хох деловой онюлар айдыбыт. Тох Шанхайская организация сотрудничества ден урут баререри биге атын форматы айдыбыт. Именно бу агай хигер Россия онна Кытай иккадыларынан маннык оголар келеннер Бейбедерин кетеро оннянлар, оннук онню Россияден була ликете. Оно именно бу биеха бу он күнү хигер оннук хатанна. Оно все ол таханан мисправка мисправительственная комиссия России Китайден болла. Ол оно еще гей байта ке мил итан астыбыт. Оно ол таханан еще Брикстен международная организация бар. Ол Бразилия, Россия, Индия, Китай, оно Южноафриканская республика. Оголор бейлере, бейбелерин кытары ойнаганнар, Бразилия президенти болан, каяннар, Кытай председатели боланнар, теңге үшөй байтык ойнаганнар, бу күннөр үшөй байтык асылы. Ону түмүгө үшөгөй ден мин холбура организатор курдук, этерке амху карары, бүтэхи күнгө, бүсүр бейс күнгө, тук бар, Кытайдар бүт бары, такары тураранар, ытан, соңон, агайлыктан барык бүтін бар баппыт ден, кепсен бага онлага даже переводчиктер бу кытта не дедилер бары бебит теңе биме оглар булак бүтте эме 14 организатор да хатып бит бары теңе үлелеген бекке ахар твит тек бит мары тону бу кобра эхил Николай Васильевич Дьяконов терин курдук
кытайгыртык бутун барыбыт. Онол чакчы кытайга ытынана бу биги именно эгетти эти технологии түнөн барабыт, музыка, искусство түнөн барабыт. Антан бигене более интеллектуальный, она бу ток бар кайысканы бартын кабат. Каян именно Россия, он на Китай и Кырдынага сыгына бытыгар элбек саганы килери дияны. Оттон сага колору төһөт тамнактар дияны колору ол. Атын колору омук колорун кытта теңге кепсетен ипсетен. Кобра эти вопрос еще и бая кобра. Кайдак биги эти колор табы бытыгы. Кобра эти сүбә алта Китай огота ики провинция тайжалар. Кыйлынжай он на Икес южный провинция, атным на кесте, он на Алтагана несе Москва, там Тогосова. Эти ищущие бед, ищущие бед, да, жар 51 школа там компьютера, даже директор дара, который келеджи вот эти формы, как ты вот эти. Он на еще беги сахарит ему без ока тенна. Ол кинде бара именно будущий дипломат конкурс финалистов болдыр. Хобра вообще түмүк түгүнөн эттекке кайдак оголор таамнарын кинилер именно портфолиолору кепсетип. Хобра Жирков Федор кинеко обра билин МГУ-га кийди туттарыста. Онтон ким Куприянов Кристиан кинеко обра историяга сүз баалла. Агайыргер кобра он кихи кастаны Россияга да хоктар да. Атан агайыргер. Бу 5-6 жыл ини гер он кихи уата. Он ол именно ол он коголар бийдин кытары теңге үйрененнер, каяннар, будущий дипломаты бүтереннер, будущий дипломаты кыттаннар, именно бу бийдин кытары теңге алтыганнар, бу дип школа арттылар. Оны тон аратырсызга эме үйрөтөлөр булат. Эң аңаларын кинген аддагыра улуктап пайда. Сирин сылбыцыр путтен именно аратырсызга ден болду гады. Оны аратырсызга мен колбура сакалы аңаралым. Оны ол анда тийдек бидине үкөрдөтөр мучалы да кеп бидин сезде. Нада он токо бура Шанхайска организация сотрудничества ген модель бит. Ол полностью английский диаспора. Ол именно тагым мутын көрдөр. Именно английский деди да надо было английский деген керек бут, надо было ана кимне аракет деди да керек тара ону көрдүк. Неместе медиа. На неместе кетти. Сеп оттон бул күндөргө мына бияка көрөчүлөр билдирилер. Слесар газова бурдуне ден иде ханны өртөлөр иде. Жугуска габарду деп биттер. Онна түөт саста ону руһуйга өрөттүрөмөтө. Ружок канны эле дейди деп биттер. Мына кимере койрулдук актакта. Оттон десат олат десаттак булган экен десат ага табылды ага десат билен турган оттон ого сайды тигер самый улакан ролу жегергенлер онтон учуталалар экенден анан учутал хим бир улакан ролла ого сайды тигер олабыр бихи барыс колага беремип бит кайда учутал кайда сыгынарыдан хин бучутал чөй бучутал кохаган ден тахар эрет онна билебет учутал бу предметин багар кенген үчө дүгөрөп болан кенге кени идетин сити хербе болу дегенибин ол намраттан намнага педагогическая коллежка үлелирин быгытынан онна бу сака серегер именно орто анал өрөк ити идени багылырга бу беге коллеж бит белемнир итектүнөн оннан яху баланы профессиональный художниктар да харар болади. Онун менде рисуем все деньги, колобур сурдак бебеттигер ылынамыт активнайдык ылынабыт. Тогу жетерген именно учуталлар таргаталдар осколага. Ол гынан баран биле урухуйдур хамай основатак жык десат огутугар улакан болгон туурок канады. Олихин бу форумга бир программа десат оготун урухуйга үйрөтөргө программа оңордулар. Учуталлар мыстанар. Оны улакан оттон бәлери түмөк оңороларынан бу осколага билеген бурхуй чаха бир час эбип боллагана эки чаха турурустулар. Оны именно десака бу анал өрөктөк учутал өрөтөн нада ден. Бехи колор бехи колледжтер баспытаталлары белемнебит. Онна частары сүрдөк агаяк кимнер кайдак тамандык бәлери начальный класс учуталлары ду, баспытаталлары ду, холобыр киндер урхуйдур болан кирбеттер, ол идага огону хөбүлүр болан киреллер. Олихин боллагына эми итиндик жан турурустубут, бэбит багаханабытын эттибит, очагына бу мен санабар, холобыр кетен дүгірдіға дисат, огото десака жер огобут обычно 8 марта 23 февраля чи подарок оңоруна агалар үксө шаблон болар же кол ого бетин багатыттан руйда бака эле аңарын баспытата оңорор аңарын боллагына огоча аны килейден эле бер битиген болар кол бир аны атын көрүүнөн колор мына бети иделек ки үйрөттөгөнө олог мен хана бар атын болу эди деген ого бетин именне мен дебит аны мен мандыга сатылбын ден кол бир көрдү итекини пока бетин турурунарга самай
жоқын бұл хатаулы болар. Оға ендеке сайды дегер. Сәп, бейбі бағана бұлен кілгас рекламаға бара бұд. Ол кәнті кәпсетті бүдін қаянда ғазап бұд, түдің екіл дағыз тоғын сәттен емірге ерген кірін кәпсетті екітті. Беребетін салғы бұд, оғы жоғырын сайынлары тұғынан кәпсеті олары бұд, оттан ванна әтен асты бұд жоқ олы бұр. Материалыны технической базаттан әлбақ тұтылықта ақтен. Білген қолы бұр, намынар еген қайда қыты технической материалы. Білден тұрын ұтты ұсколаға класс тейбет, специалны именно ұрғы қылаға ден соқ, хотя ұрғы дұр оғыға сүрді әлбақ қырасқа материал нады құмағатыттан тейе, онды көтін бірдің лабораторияға көрді кенеме ұра ғаджан нады. Оның береме ұлақан тұрғыр субыттен ұскола айы кабинет көрілдірігер, оны ұчытал құлығыр үлелерігер дағаны оғыға ұсловиетер ерге дағаны. Антон Ихиха? Антон Бейі түркінен тәсіне бұл білейін қабысыстық совещанияға ұлған мұнеқ болып бұты. Анна біле Егор Фанасиш Борисов тұлын айдан қалым. Тақан әптер. Тоқтер, занимайтесь, делайте. Қаз бедде кей, қаз бедде директор бәті бартын оңырам бардағына бары беге түмсен научно-методический информацию мы берегі пылады. Онна қамсағын нады. Онна централизованна бұл жекускай қораттан білер жоннор, бәлірі музыкант жоннор, бәлірі художник жоннор, тұқ бар сетейлерін, өрепіттерін бартын оғыларға бердіқтарына ол ғамай сөп делы яғни ұн. Олген бұл 4 сентября қылғырыл мұннек болықтақ. Деятелі искусств дейтемден. Михаил Фемич тұғынан, Салаидынан. Тоқ бар бұл ұлған сетейлері селеспет жоннор. Тоқ бар білерлерін, қайыларын, қатуларын бартын. Опыттарын тастағылар. Сөп, бұғалысты? Тек авантуримы әсі. Әті технопарка тұн, кілдер тұқ және дәрділер бұғалақ. Техническе үлеттірі итен тахарылар күрдігі дәрділер бұғалақ. Оны көрі әсі тұрны. Өші түгір бұғарың берек қар бұл технопарка тұғынан жәрді. Технопарка дейін бұл студенттерге генден болбатақ, бігеге ұскола хастақ оғыларға тұғылан әриебіт бұл квантуриуму. Манна бұлланы де әрде әтен ғар бұтым робо-квантумыны, гео-квантумден бар болуқтар әденде, оны тағанан бұлланы өсі аэро-квантумден бар болуға, олы өтер бұлланы квадрокоптердер балдарды, беспилотный көтер аппараттар. Ол оны тұғаны дейін қолы бұр квадрокоптері видеосиомкағары бұл бұтақ, разведкаға дағаны, серіге дағаны қолы бұр тұғаны қағыпта, әветер болдағаны кейі тейбет серігер қолы бұр сері өретеге. Қысалла бұғыма кемес тестеме тұғаныр бұғала, жұны көрді үргегенде. Оны қолы бұр қанды тұғаны қағыпінде күрдік оғылыр үсі үшіншен өретен көрек тәқтірсі. Әтінік бар, онда бұлланы VR ден бар болуға. Виртуальны дополненная реальности. Ол әбетер бұллағына VR-шлем дені білергет болу. Кейік оны кетті ғана білі қанна бағара тиерді. Бағар бұт сергер барытығар тиян. Қолы бұр мені кетен бұры ола бұтым, оны альпа қайатығар хеджер болан қал бұтым дейбі күрдік. Әбетер бұллағына аңдай дұқандық бағарын бұз егір тиек қойып, онына білі арас әттерергеде қана робына білі маны қолы бұр. Виртуальны бұлай? Аға, виртуальны реальность. Такие қанды қағалы көйін тұлпастават болады. Аға, еті күрдік бар, онына бұллағына тұқтен бар. Космо-квантумден бар болуға. Олы бәтір бұла космическай технологиялары өретер, білі космическай аппараттары, космағы өретігіне қолы бұр тұқтур сайынларыден бар болуға, IT-квантумден бар болуға, саңа технологиялары, саңа программалары өретер. Оны энерджиден бар. Энерджиден бұлдағына ол әті альтернативны энергияны қолы бұр көрдейін. Көрдейін қолы бұр экологияға бұртуда хоқ энергия источниктарын көрдейін. Өр барыр. Аға, өр барыр. Аккумулятордар енде бұл. Қолы бұр бігі енеке деке қардылан егер болақ бұтті, негінің бірген қолы бұр тұғынан. Бірігін бар источниктерінің әрі бұл баққа атын қолы бұр жеті солнечный батареяны дылан көрдіға да, ол көрдік қолы бұр бар болуқтырын сәп. Онына нейра квантумден бар болуға, нейра ден бұланыттың кеге мейтін күтті әтінде, ол көрдік бұланы қолы бұр білігін чай заводтарға, фабрикаларға біле
компьютер, он компьютер, мужкадин, не холобру управление брат Булади. Антон Нейра была на улате кихибетин, он санатин кихинен, мейтин кихинен холобру салаяркахтанера. Ага, все, было много же бар, холобру была на эти конториум презентации тирка дербиттере. Были специальные мэнэк тухкетаган. Наушникам и гранделям, хотя и дикетям, но никетям брангам холобру манна. Турар аппараты бенде үн санатын күйінен қамсатаған дейі құлабыр. Әйтінеттен қамен өттен наға... Үзге қадар етеге ғу оң көптіпті. Наға бұлырғы кеге болбатық бұн күнан баран мен оғардық бен құлабыр фантастика кенетегері бәрісті тек қайып. Еті күрді құлабыр технология әнік түргенік сайдан егер ден әтек қанады. Сөйіп отты дипломатия сқолата сүйірін сорықтарғы бүлген тұққа күйіс болғым туыры қанады. Сқола салғы сайдар ден әтек қанады тойадыққа әйілгі-ғылға. Бұл Қытай Нұрын Республиката бұл сколаны бәйтігер ұтыра баландыңыр. Оныттың бұл бейгі скола бұл үлдік тағымға бар үйті үлтікі бұчыттақ ғылжеттар келелері тұғылыр ол құрдық. Қабарысқы құраққа Қытай Нұрын Республикатың генераліні консула, онына Россия дипломатия министерістіветін посола келін қыттыңылылар. Онына Қытай Нұрын Республикатыттан үкке профессор, онына дипломатическа академияттан үкке датсан кәлінер ғолырғы лекциялар ағаған ұнытың. Әті қанады бұл ұскола тұға программата үрдәк насыщанды онына ұғылыр көл бәғі берді. Ұғылыр көттіптен дұғырдығын бұл үйрей пөтін күрдіғы бұл ұлық бөтек тұға бешірге ұрықсаларғ Ұядыян тарқастылар, бұл ұскола үндікелі әқтені тегі барымдар. Мені әбекпен шапағам. Қобыра, бұл беге дипломатическа школа бұд үндікетін сайдықты әқтен ғаны беге. Қобыра, бұл беге маңнық ұлықан тәрәйінің әқ өп-өптен еменіна ғаңа қобыра деловой оңыларынан арақсыба тәрәрі дипломат әлбі қайысқан С 20 сюбе бирис күнге дейлі, ақайырын қалланығар поток персейді дейін ағарыты, ол оны ең көрбіп бүтеген. Қауыра поток персейді қорем мүт, өсі шақматнай турнирдары ұтаммы деген бартын. Оғыны арас туыққа қайысқаға сайынларан тағарар дейін, емені бұ осқолары бұл баққа. Атын осқолары ме, оны үлілік тақтар дейінің мен. Қобыра, бұ әге осқолары ғыт, қобыра, материально-техническе базаға ұлақан маңның күтанықты тұтуға жер бұлақтарына, бейі қобыра, оғылару бәғіт біліне бұлың дейін әтәбіт. Қобыра, интернет бар, ютуб дейінлер балдар, ол бара сайттар балдар, оға бәті оланы тиен кәлен көрек тәқтен. Қобыра, бір әмекенге ол VR шлемнар, ол арас планшеттаргіт, оттықтаргіт, мантықтаргіт, ажынан қалланы, әйі тұғдығын әркі ұқы тұқпыланы, кәпсеттер әркіқ тақпыла қытты, бәбе әтін кітіргі сәңгіт, біліне арасаңыт. Офсеттіл бұлықтақпыланды. Оперный пиестер күдігілілілер, оны қолыбыра бәбелерін кітар, оның сәргестігенлер үреға үйренелілер, ұрғығы үйренеліктері, қолыбыра ол VR дүшілем көріктері, қайықтері дағаны. Именно оғыға білген сақа серігер дағаны бол бақы, андойдуға әлбәк күйеқ бар. Оны ол әлбәк күйеғы оға бәті чинші еқтәк, үчуталықтан барты тұтылықтақ болу оқтақ. Оны әйті амбыстан видео көстіптеде бірті, сюжет, оны қолыбыра әтерлерді төреппеттен тұтылықтақ, үчуталықтан тұтылықтақ дейін соқ. Қолыбыра оғыны қайдақ итен тағарар, еменні бұ біліңе техносфераға, инфосфераға, қайдақ үйінен таққара әйті ғырақан бап ұрыстар. Оны именно бұл бейге ұсқолы бұд, қолыбыра, дип школы әйті, бұдүші дипломат қолыбыра, ғырқан темалары тағыра бұд. Ол қолыбыра, ғырсийске, китайске сығынар бұдын туынан, қолыбыра әйті, дип академия профессор кәрбеттері, оны әйті қолыбыра спецпредставитель президента по Китаю дейінің кәлі жүптары, елі бары бейголар бұдың веретелілер, тоқы веретелілері. Именно конкретно білігі бұл батақ, ол біліні қайдақ ыларға, ол біліні қайдақ тұттарға. Оны ол білетін әнеке кемеға берерге дейін. Оны күйік бар дейін күрдірілер болады. Әм күйігін батша, бола оны бұл манан бар дейін, бұл ғолынан бар әлесті. Ол күйік қолыбыра оқуға ограничіне болады әме. Күйік күйігі күштақ, әтергелелі қаяны күтті қамсыздығы қайып дейін.
Антон, ты катайга терилдеригер тух надо не? Он на тух кепсети барин надо. Катайга терилдеригер сепсихуера надо. Бартон терияхпит, бартон нахпит. Биги терилтевит интерсфера. Маннек уйдук там нахыпы полдана. Эхитин катара, его юные якутянина, катара, министерство образования, катара, департамент внешних связей, катара, представительство МИД. Игин барытэнгэ, даже бо президент билен лор, будущий дипломат тунан. Ол барыт әңе бейгіл әмет бейге қанна барыт өкпін сеп, бағдақтына дания қадырыт өкпін дейкін. Оттонны бұл ұсқолы төмегінен құрылғы столға резолюцияланына, оны ол ұтчетін болла бейге Россия президентігір Владимир Путинға, онына Пекинге Россия посольство өтіқтақ. Сөп оттонманы бүгінкелін өлдіптап күтер, кәпсәдет кәрсәпін асып күтер мақтанды бұд беге. Оттон моллағына өсі бидде тоғалан әтәуін үйінер сылықтан қағылан оттон. Оғыс ас 10 сылы білді. Оны оттон беге ме онны болғымты ұруққайын күйірдеққа сайынлар еққа дейбіт әхеге олық өйегер берінікір дүгіт аныз кі береге көрсеққа дейрі.